Merhaba arkadaşlar. Bir Tatik El kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolay yapılan waffle tarifi vereceğim. Öncelikle bir kabın içerisine 2 yumurtayı alıyoruz. Yumurtamızın üzerine 1 yemek kaşığı toz şekeri döküyoruz. Ve yumurta ve şeker tamamen birbirine karışıp homojen hale gelene kadar çırpmaya başlıyoruz. Bu esnada yumurta ve şekeri güzel bir şekilde çırpmak ve yumurtayı köpürtmek önemli. Çünkü eğer şeker içerisinde erimezse yaptığımız hamuru yerken ağzımıza şeker parçaları gelebilir. Bu yüzden güzelce çırpmanızı tavsiye ederim. Yumurtayı güzelce çırptıktan sonra harcımızın içerisine 1 su bardağı sütü ilave ediyoruz. Daha sonra harcımızın üzerine biraz tuzunu dengelemek için 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekleyip yarım çay bardağı sıvı yağını harcımızın içerisine ekliyoruz. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Çırpma işlemimiz bittiğinde harcımızın üzerine 1,5 su bardağı unu, 1 paket kabartma tozunu ve 1 paket vanilini ekliyoruz. Kuru malzemeleri de koyduğumuzda çırpma işlemine devam edip hamurunuzu hazır hale getirin. Hamurumuz hazırlandığında bir tavanın içerisine 1 tatlı kaşığı kadar yağ koyup bir kepçeden biraz daha az olacak şekilde hamurumuzu tavanın içerisine koyuyoruz. Ve pişmesi için bekliyoruz. Burada aynı krep gibi davranacağız. Altı tamamen piştiğinde ve üzeri bu şekilde gözenek gözenek olup patlamaya başladığında hamurumuzu yavaşça altına spatulamızı koyup çeviriyoruz. Çevirirken bazen parçalanabilir, hiç sorun değil, yapamıyorum diye düşünmeyin, deneye deneye eliniz alışacaktır. Waffle'ımız piştiğinde benmer usulü erittiğimiz Nutella'mızdan hamurumuzun üzerine istediğimiz kadar yayıyoruz. Ben burada sütlü çikolata kullandım. Siz istediğiniz gibi beyaz, bitter ya da daha farklı çikolatalar alıp kullanabilirsiniz. Süslerken dilediğiniz gibi istediğiniz meyveleri koyabilirsiniz. Ben sadece muz kullanmayı tercih ettim. Muzları tamamen dizdikten sonra üzerine kaşığınızı çikolataya batırıp şerit şerit üzerine çekerseniz daha güzel bir görüntü oluşacaktır. Dilerseniz üzerine şekerleme ve fındık fıstık atabilirsiniz. Afiyet olsun.